Таза капыште – таза чон. Тазалык йодыш таче кечын шуко еҥым тургыжландара. Поснак ача-ава-влакым. Тиде амаллан кӧра 6-шо гыч 12-шо март марте йочан да аван тазалык арняштым увертарыме. Йоча-влакын тазалыкыштым арален кодымаш эмлызе-влакын ик эн тӱҥ задачышт. Кумданракын черетан материалыште. Таза кап, чын кочкыш, спорт дене кылым кучымаш – чыла тиде йӧн тазалыкым пеҥгыдемдаш мыняр-гынат полша. Шкем тӱрлӧ чер деч аралыме йодыш пытартыш жапыште моткоч пӱсын шога. Поснак тиде йодыш йочам ышташ шонышо але ыштыше ӱдырамаш-влакым тургыжландара. Садлан 6-шо гыч 12-шо март марте йочан да аван тазалык арняштым увертарыме. Таче кечын тазалык шотышто мемнан правительство, Министерство здравоохранения кугу тӱткылым ойыра. Вот каласаш кӱлеш, тазалыклан вет негызше изи годымак пуалтеш. Йоча могай средаште кушкеш, могай ача-ава дечын ген кусна, но утларак ончык ончалаш гын, йочан тазалыкше ава-ачан кумыл, йочам шочыкташ кумыл лекмышт годымак тӱҥалеш. Ача-ава йочам шочыктынешт гын, нуно шке тазалыкыштым ондак тергышаш улыт, тӱрлӧ вируслан анализым эскераш, терген налаш лиеш. Тыгакак таза йӱлам кучаш кӱлеш, таза кочкышым кочкаш кӱлеш. А кунам самырык ава мӱшкыраҥеш, тунам тыште чыла тӱткылыкым ава эскерышаш. Тамакым шупшаш огеш лий, сырам, аракам йӱаш огеш лий, тыгак таза йӱлам кучышаш, сай кочкышым кочшаш. Мӱшкыраҥше ӱдырамаш вигак консультацийыш мийышаш, учётыш шогалшаш да 9 тылзе акушер-гинеколог дене эскералтшаш. Йочам ыштымекат, тудо эмлызе-влак дене кылым кучышаш. Тыге гына йоча-влаклан да кугыеҥланат кӱлеш полышым жапыштыже пуэн сеҥат. В эту поликлинику ходим с самого рождения, как детки родились. Тиде эмлымверыш мый йочам ыштымеке вигак кошташ тӱҥалынам. Мыйын кум икшывем уло. Тысе эмлызе-влак мылам моткочак келшат, нуно эреак каҥашым пуат. Тӱрлӧ прививка нерген шижтарат, увертарат. Тыгак шуко шочшан еш семын эм дене полшат. Тидлан эмлызе-влаклан кугу таум ойлымо шуэш. Таче кечын мемнан медицина ончыко каен, кеч-могай эҥгекымат, черымат ме жапыштыже мӱшкыран йоча мӱшкырыштӧ кийымыж годымак пален налшаш улына. Сандене самырык ава-влакым мемнан акушер-гинеколог-влак пешак тӱткын эскерат. Нуно кок гана УЗИ-м ыштат, тӱрлӧ генетический хромосомный чер-влак дечын тергымашым эртарен кертыт. Иктаж-могай черым тиде пагытыште нуно ужыныт гын, жапыштыже эмлалташ тӱрлӧ каҥашым пуэн кертыт. Таче медицина шукылан ончыко каен. Садлан врач-влак тӱрлӧ оборудований полшымо дене диагностикым, исследованийым ыштен кертыт. Тидыже черым вашке муаш да жапым шуйыде полышым пуаш йӧным ышта. Иктаж-могай экшыкым шижмеке, эмлызе-влак полышлан эмлымверыш мияш, тазалыкым эскераш шӱдат.